Muntina pate ho jouse kajanau salam kahin bolin. Chule pate nikho chibai kahin bol uvin ahi. Labu 103 chang 13 na in, mipan achate akhoto banga Pakaiyin ama gingte akhoto ahi, atin ahi. Nute ho le chate ho, nanghon tukum pate nikho hi iti lamdol a mang dia nakigon uvem ti hi kahin doh nom in ahi. Chule, speaker ho hin pate nikho a thusei ding ho jouse, nangho in jong tuchung tukum pate nikho a thu nasei ding hi iti lamdol a nakigon em ti jong kahin doh nom in ahi. Kum dang dangin muntin in pate nikho hi pate ho hilna le pate ho phona le pate ho sosalna in imang uvin. Hiche tobanga chu tukum pate nikho a jong hi pate ho sosal le pate ho phona le hilna a pate nikho hi iman kit diu ham ti jong hi ikidoh nom uvin ahi. Pate nikho hi kihilna le kiphona le kisosalna nikho ahipoi ti hi tuni nikho in iseidoh nom uvin ahi. Ajeh chu ipi ham itia le pate nikho hi pate ho sosalna ding le phona dinga nikho hi pate nikho hi ana kiphutdoh ana hipon ahi. Pate nikho hi, pate ho pachatna le choi-atna le jabolna le kipapina, kithang-atpina, pate ho, kipapina nikho ahi pate ho, dinga hiche hi, hiche nikho hi ana kiphutdoh ahin, hiche jeh a chu eihon pate nikho iman dan u hi tuni, tuchung pate nikho iman uva hi avela iti lamdol a iman uvem ti hi igel kit uva, ikidoh kit diuvin, eiho le eiho ikidoh diuvin jong ikideisah uvin ahi. Pate ho hi amaho um jeh in, insung ahin, khosung ahin, vengsung ahin, chule houbung sunga pate ho um jeh in, ikhosung u, ihoubung sung, i-insung u alum in, amaho jeh in, insunga nute le chate ho jong, amaho jal in, kisonna akinei jin, amaho hi lungmonpi in akinei jin, pate ho jal hin insung hi alum mama jeng in ahi. Phana. Pate nikho hi kihilna le kiphona iman jing u hi tuchung, tukum a kipat na hi eiho le eiho in ipi ti lamdol a hiche hi isuhdih ding u ham ti hi, igel diuvin Pakai min in ikitem uvin ahi. Ajeh chu Pathen thu toh kitoh a pate hi hilna ding le phona ding le suhdihna ding hi tampi aum nan ahi. Hijongle pate nikho hi hitobang bolna ding behseh chu ahilou jeh in, bol chu bol thei hinante lamkhat dol a chun. Hijongle hitobang behseh a chu, hiche seh seh chu focus na dan a hi inei tah jeh uva hi, iman dan u hi dihlou hitam ti jong hi, doh thei dinmun a um tah jeh a hi tunia avela igeldoh kit diuva, ikideisah u ahi. Pathen thu toh kitoh a pate hilna ding le phona ding, phat dang thil, phat dang mun dang jong tampi inei uvin ahi. Hiche jeh chun, tuni nikho hin pate nikho iman u hi amaho kipapina le amaho jabolna le amaho choi-atna in mang u hite iti nom uvin ahi. Pa phalou le, pa hinkho mang kitup lou, ahilou a le hil ding pho ding pa tampi um nante. Hijongle, mihem jouse hi ivet na hile, mihem jouse koima hi achamkim a kium pon. Bible in mihem jouse chonse ahitai atin. Hiche jeh a chu mihem jouse hi, koimacha hi achamkim a kium pon. Hil ding le pho ding le puijang ding in hi ihiuvin ahi. Hiche jeh chun kihil phat, kipho phat jong aumin, kipuijangna phat jong aumin, chule kipapi phat aumin, kiseiphat phat aumin ahi. Hiche jeh chun hiche tu nikho, pate nikho iman u hi, kihilna le kiphona le kisosalna sanga hi, kipapina le kiseiphatna, kithang-atpina joh a hi pate hi imanpi diuvin Pakai min in ikideisah uvin ikitem nom uvin ahi. Pate nikho iman u hi, pate ho kisosalna le pate ho hilna le phona in mang pou hitin, kipapi u hitin, thilpha bol ho ahilou a, insunga panlah dan u, houbung sunga panlah dan u, khosung le veng sunga apanlah dan ho hi pate ho hi, pahcha u hitin, hiti chun, nute nikho a nute ho idop sang uva, ichoi-at uva, ama, vahchoi la ti tau, ama i vahchoi uva, la ti ho i sah uva, i manpi tabang uvin pate nikho jong hi manpi ute kati nom in ahi. Nute nikho i man dan u hi, tuni pate nikho i man uva hin ga vel vet leu hen. Nute nikho a hin, chate hi in, jite hi in, hiti chun kithukhom in, nute ngailutna, tin la jong tampi pi i bol uvin, nute i pahcha uvin, nute i choisang uvin, hiti chun i sei uvin ahi. Hichi tabang a hin pate jong hi, i pe ding u, i kipapina diu thil tampi um in ahi. Hinlah, vangset um tah chu pate nikho a sah ding la, pate choi-atna la, pate kipapina la, pate thang-atna la ti ho hi, la in i nei behseh pouvin, i nei behseh pouve ti thei hi. Jan hi lah dunga chun Ngainu in, Ngainu Haokip in, pate thangvahna, pate choi-atna, pate kipapina la khat ahin sa in ahi. Hichi tailou chu adang hi kaja kha behseh pon ahi. Atamjo hi, hepa ibola hibanga mi mo nahim, ipi ti dan a hitia hi insung nasem ham, insung semtup dingin, maicham sem dingin kipan tan tia hi. Pate hi, kilainatpi a, kipuhnatpi a, hichi pate nikho a hitabang lungnatna ho jouse kisunkhum a. Hichi jeh a chu pate a dinga hi, pate nikho hi kipa tah sanga jumna le jachatna aman jiu ahi. Hichi jeh chun tuni nikho hin, pate hi jumso louvin kipapiu hitin, amaho dingin jong, vahchoi la saute, amaho dingin kipana la saute, thang-atna la saute kati nom in ahi. Chutia pate ho hi aphamo, ase chu hita jongleu, pachatna ding, seiphatna ding hi, ahinkho uva hi thil khat beh hi aboldoh ding u hi tahsan aum in ahi. Itabangin phamo jongle, acha angailut tei ding tahsan aum in ahi. Pate chu aji ngailu lou ahilou a le, aji toh, kitoh lou jong chu um nante hijongle, hichu ho lampang chu i focus nom u ahipon, athilpha bol u, aphatnau le seiphatna ding hi, thil khat beh, thil ni beh hi um inte ti hi iseidoh nom uvin ahi. Hichi jeh chun hichi seiphatna thei ho a chun, pate ho hi seiphau hitin, pahchau hitin, hiti chun pate nikho a hin, mi lah hin, kipapi leu hen. I pate uva dingin jong, amaho dingin, thilpha bolna lampi ahin, amaho dingin kitilkhouna hi intin, lampi pha, lam hin jon uvin tin, amaho dingin thilpha tampi boldohna hung hi inte, kalbi hi inte ti hi iseidoh nom uvin ahi. Chate ho jousen, chate ho jousen ihet diuva, tuni khoa kahin seidoh nom kit chu ipi ham iti ahile, Proverb bung 3 chang 11, 12 na a chun hitin akisei jin ahi. Pate hon chate ho angailut uva, ajem uva, ahil uva, apho tabang uva hin, Pathen in jong aman angailut achate chu ahil in aphoh in ajep ji e, ti hi akimun ahi. Hiche a iseidoh nom u chu ipi ham iti ahile, pate ho hi Pathen toh, Pathen in angailut, achate angailut toh hin, paten achate insunga angailut dan hi, hiti hin Pathen in jong Bible a hin kilepto di, gel in, aumsah in akoi jin ahi. Hiche jeh a chu, pate hi leiset a muthei Pathen dinmun a, i tahsa lampi hihen, lhagao lampi hijongle, iche khel nau, ibol khel nau, lampi ijot khelna houva hi eisudih ding u le, eisempha ding uva um ahin. Hiche jeh a chu, eisemphat uva, lampi dihlou lama iche ding u le, eihil uva, eiphoh uva, kakum le mol alam uva, mol a eijem u hi, eimudah jeh u ahipon ahi. Hi, amahon eingailut jeh uva, lampi dih lam chu iche theina ding uva hi, eihil uva, lampi dih lam chu eikomupi jeh u ahi jeh in, hiche pate hon abol pau hi, aphatmona lampi a gel louva, aphatna joh a igel uva, hitabang hin kapa hin thilse lama kon hin eiveng hih hen lang, thilpha lam hi eihil hih hen lang, hitichun eigahchah hih hen lang, eihil hih hen, eivo hih hen lang, eijem hih le, tunia hi itabang ichanpi kagei ding hitam tia hi, pate ho chunga hi kipa thu sei ding lentah inei uve ti jong hi avela iseidoh nom kit u ahi. Tunia hi, tuni hin veleu hen, pate nikho, eihon pate nei jousen, pate nikho hi kipah tah a iman uva, pate ho, imanpi tabang uva hi, mi tampi in, kapa hing nalai hen lang, kachunga thilpha bol ho hi a-anga kipa thu sei inge kating. Kapa hi kipapi inge kating. Mi lah hin kapa hi, seipha inge kating, choisang inge tia, pa ngailu a, pa kapa um le tia ngaituntun hi mi tampi aum ding tahsan aum in ahi. Hiche jeh chun, pate tua hing nalai, he pa tia kou thei nalai, pa nei jouse, mi hampha, mi vangpha ihi nalai uvin ahi. Hiche jeh chun tuni nikho a pa tia ikou thei peh nauva hin, pate, insunga aum a, ihin nau, idam nau, hiche, thakhat a ihin khom lai u hi, amantam dan geldoh u hitin, amantam dan, amanlut dan hi, eihon jong manlut tah in mang u hitin, geldoh u hitin, khat le khat kipahcha to u hitin, kiseipha to u hitin, thilpha bolna a kon hin kitosot u hitin, hitichun kison to u hite ti hi, tuchung pate nikho hi, hitobanga pate nikho hi avel a, kiseiphatna le hitia chu kidopsangna, kichoi-atna, pate hi kipapi u hite ti hi iseidoh nom uvin ahi. Hiche jeh chun muntina pate nikho mang jouse in, chate hihen lang, nute hijongle, pate hijongle, hitia chu, pate nikho hi adih lampia iman theina diuvin Pathen in phatthei eibohpeh u hen lang, thilpha asodohna dingin, insung khosung le vengsung houbung sunga dingin Pathen in pate ho jong nabonchauvin phatthei naboh tauhen. Pate jouse damsot uvin.